Bueno, hemos vuelto, tengo las manos very limpias, no sé qué coño es very, pero están limpias las manos, es lo que importa. Empezamos a meter la mano por toda la harina, empezamos a mover, intentando crear una masa homogénea. Sí, lo sé, mi idioma no es very good, he dicho masa en vez de pasta, en vez de masa. Nos vamos dando cuenta de que efectivamente nos falta harina, digo water. Es entonces cuando yo pido la ayuda de el hombre Víctor. Ta, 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 ta. Inclina el agua, echa agua sobre la pasta. Tú me dices. Tú echa agua con confianza. ¿Para? Ahí, thank you. Seguiremos mezclando un poco. Normal que hemos empezado temprano. Is Grendel. Si empezamos un poco más tarde, quizá terminamos la carne guay el año que viene. No es broma. Seguimos amasando. Que sabemos que esto es una puta mierda. Que yo no soy panadero. Que no importa. La primera carne guay del año. Y de mi puta vida. Por fin. Esta es la canción. Un viaje en tren. Oh, equipo de sonido, buena canción. Pasa, negro. Cuidado, correr, vienen los delincuentes. Ah, no, sorry. Sad Group o Music. Seguimos amasando. Vemos cómo la masa cada vez poco a poco se va homogeneizando. Cuando le llega la pregunta, todo lo que quiere. Si queréis podéis ir a dar